أما بعد. Avant tout, je vais présenter mes condoléances à ceux qui soutiennent le putschiste, le criminel, le dictateur Azali Assoumani. Je vous ai dit que le Coran, Allah subhanahu wa ta'ala nous a dit, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Vous avez dansé un putschiste qui est nommé président de l'Union africaine, un cancre, un délinquant qui est à la tête des îles Comores. Ça fait plusieurs années. Donc là, aujourd'hui, vous avez vu tout ce qui se passe. Le Mali, le Burkina Faso ont décidé de ne pas faire rentrer votre putschiste, votre délinquant, votre criminel. Je vous laisse écouter ceci d'abord. Regardez, mes chers amis. Et je vous retrouve pour la suite des programmes du soir sur New World. Nous sommes maintenant dans l'invité. Nous parlons du Mali et du Burkina Faso. Nous en parlons sur le thème Mali-Burkina Faso, Azali déclaré persona non grata. Et notre invité pour en parler, c'est bien vous, Luc Abaki. Bonjour. Oui, bonjour, Guillaume. Bonjour à tous les fidèles téléspectateurs. Alors, c'est l'une des informations qui ont fait le tour des réseaux sociaux et suscité beaucoup de commentaires ce week-end. Le Mali et le Burkina Faso auraient refusé de recevoir le président de l'Union des Comores, qui est également le président en exercice de l'Union africaine, et qui devait se rendre dans ces pays ces 9 et 11 août. Une situation qui serait... Venez, venez, les azalistes, ceux qui sont avec le putschiste, vous êtes invités ici. Sommet Russie-Afrique. Alors, nous en parlons avec vous. D'abord, est-ce que cette information est vérifiée ? Oui, elle est vérifiée. Moi-même, je l'ai vérifiée auprès des autorités maliennes. Il est clair que les autorités maliennes, en réaction à cette attitude assez incongrue et maladroite du président en exercice de... Attitude maladroite. Ça, je vous l'ai dit, ça fait quelques années que c'était maladroit. Il sait pas parler, il sait pas s'habiller, il sait pas. Allez, écoutez, écoutez. L'Union africaine ont décidé de notifier donc à ce dernier qu'il n'était plus possible pour eux de l'accueillir le 9 août prochain à Bamako. Parce que son attitude est d'autant plus maladroite, incohérente et inconstante que voilà un président en exercice de l'Union africaine qui vient d'être élu, qui effectue pratiquement son premier voyage en Russie parce que, bon, enfin, Incohérent, maladroit. Vous n'avez pas honte ? Aïcha Cheo, écoutez. Qui effectue pratiquement son tout premier voyage en Russie parce que, bon, enfin, avec ce titre de président en exercice de l'Union africaine et qui pose un acte aussi maladroit que celui de refuser de faire une photo de famille sous prétexte qu'il y aurait, que dans cette photo figureraient les présidents de transition du Mali et du Burkina Faso, parce qu'il les qualifie justement de putschistes, donc ils ne sont pas venus par... Un assassin, criminel, dictateur, allait se mépriser devant tout le monde en disant qu'il prend pas la photo avec le président choisi, soutenu par les Maliens et celle de Burkina Faso. Les Burkinabés sont d'accord que Ibrahim Traoré soit leur président. De même que le Mali, Assimi Goïta est choisi et soutenu par les Maliens. Donc le putschiste qui est révisé par les Comoriens veut aller donner une leçon au président choisi par leur peuple, au président soutenu par leur peuple. On aimerait que tu sois comme Assimi Goïta, comme Ibrahim Traoré. Mais malheureusement, on n'a pas eu la chance d'avoir quelqu'un qui a sa tête sur ses épaules. Venez, vous les azalistes, venez, venez écouter. Shinde sheo maka ushilinda. يا ذا الاحترام، الرئيس القمري والأمم الأفريقية ممنوع الدخول في بعض الدول الأفارقة. لماذا؟ اسمعوا. Auprès des autorités maliennes, il est clair que les autorités maliennes, en réaction à cette attitude assez incongrue et maladroite du président en exercice de l'Union africaine, ont décidé de notifier donc à ce dernier qu'il n'était plus possible pour eux de l'accueillir le 9 août prochain à Bamako. Parce que son attitude est d'autant plus maladroite, incohérente et inconstante que voilà un président en exercice de l'Union africaine qui vient d'être élu, qui effectue pratiquement son tout premier voyage en Russie, parce que, bon, enfin, avec ce titre de président en exercice de l'Union africaine, et qui pose un acte aussi maladroit que celui de refuser de faire une photo de famille sous prétexte que dans cette photo figurerait. Le pire, écoutez, vous les Comoriens qui soutiennent le voyou, vous qui soutenez le criminel. Il est allé bouffer, il est allé manger, et après il dit, je fais pas photo avec vous. Mais il est allé assis. Il est resté, il a mangé bien. Après, il dit, moi, je fais pas une photo avec vous. Kazumadji. Hayi, kadja turukwe mna mbuzi. Ngatso djali kwa na limbuzi, kadjali swa puruku ihobo. Les présidents des transitions du Mali et du Burkina Faso. Reste tranquille. Qualifiés justement de putschistes, donc, ils sont pas Toi, le petit putschiste agité, reste tranquille. Ou mets tes pieds, tu retourneras morceau. Figurer dans une photo où lui, Azali, figurerait. Alors, est-ce que dans le politiquement correct, ce n'est pas bien sa position de ne pas figurer avec des Écoutez, écoutez. C'est une vraie maladresse. Mais je crois qu'il faut revisiter un peu le profil de la personne de Assoumani Azali. Écoutez, écoutez. C'est un officier supérieur des îles Comores qui a perpétré un coup d'État en 1999 dans son pays pour donc accéder dans le fauteuil présidentiel. Ce putschiste-là, qui est patenté être un dictateur fin, qui a même supprimé la Cour constitutionnelle, il a même supprimé la Cour d'anticorruption dans son pays. Et on lui reproche les répressions morbides dans son pays. C'est ce monsieur qui, aujourd'hui, se prévaut du titre de président en exercice de l'Union africaine et qui a cette tendance à vouloir donner des leçons à des dirigeants aussi représentatifs que ceux du Mali et du Burkina Faso. Je voudrais rappeler Il veut donner une leçon à qui, espèce d'assassin ? Connus et qui permettent l'évaluation des puissances du monde. En matière d'évaluation d'une puissance, de la puissance d'un État, il faut d'abord considérer sa superficie. Le Mali en compte 1 241 000 kilomètres carrés. Namwishiye. Avec une population de Namwishiye. 2 millions. On a méprisé notre pays à cause de ce voyou. Écoutez. 220 kilomètres carrés, avec une population effectivement de plus de 22 millions d'habitants. Écoutez. Les îles Comores, dans leur ensemble, ne font pas d'accord 1 million d'habitants. Ça fait 921 000 habitants sur une superficie de 1 800 000 et quelques kilomètres carrés. Pas même 1800 et pas même 2000 kilomètres carrés. Ok ? Donc c'est le président de ces îles-là qui vient dire aujourd'hui à des dirigeants représentant ces territoires dont je parle et qui sont véritablement des puissances en termes de superficie et de population. Donc Azali est en train de nous dire qu'en fait, il est plus intelligent, plus brillant, plus connaisseur des règles démocratiques que les 22 millions d'habitants que regorge par exemple le Mali. Et que parce que ces gens-là représentent ces genres de pays, il ne peut pas figurer. Pourquoi donc Azali avait-il accepté une invitation de la Russie sans condition, sans dire par exemple que, ben, écoutez, à ce sommet, si les présidents qui ont perpétré des coups d'État figurent ou doivent participer, moi je ne participe pas. Il y a participé, tout comme Macky Sall, lui aussi, qui a refusé de faire partie de cette photo, alors que la veille, ces gens-là ont dîné ensemble avec Poutine et les présidents du Mali. Ils ont mangé ensemble, mais ils veulent pas faire une photo ensemble. C'est suffisamment révélateur de son incohérence, en tout cas de cette incohérence et de cette superficialité qui marquent la gouvernance de nos États en Afrique et qui montrent que, en fait, ces dirigeants-là n'ont pas compris, en fait, leur mission et qui sont dans le bling-bling, dans le m'as-tu-vu, dans le sensationnel, sans pouvoir poser des actes qui vont donner des résultats probants pour leur pays. À quoi cela leur a-t-il servi de refuser une photo de famille alors qu'ils ont participé au même sommet ? Ils ont eu le temps de négocier des accords avec la Russie et tout le monde y a participé. C'est-à-dire que tout était tellement bien. Ils ont mangé ensemble avec ce chef d'État des mets copieux autour de Poutine et c'est pour une photo de famille qu'ils refusent. Donc c'est pour dire tout simplement que nos dirigeants présentent des faiblesses notables. Et je suis heureux de constater qu'en fait, les dirigeants maliens et burkinabés font preuve d'une certaine synergie d'action. Lorsque le Mali a décidé de notifier à Azali qu'il ne pouvait plus fouler le sol malien le 9 août, le Burkina Faso a suivi en posant le même acte. Voilà des actes de solidarité, d'unité que nous recherchons en fait auprès de nos dirigeants, de sorte que lorsque une force extérieure, ou du moins quelqu'un de l'extérieur, veut entamer la souveraineté, la crédibilité, la vie d'un État, qu'il puisse avoir le soutien dont il a besoin pour pouvoir le bouter hors d'état de nuire. Voilà. Alors, qu'est-ce qui... Ah, comment tu es invité dans un sommet, tu y vas, tu manges avec ces gens-là, tu discutes avec ces gens-là et tu refuses une photo. Ça montre que tu es fou, espèce de maladroit. Vous avez compris ce qui vous dirige ? Il pense que le Mali et le Burkina Faso, c'est en juin. C'est Ikoni qu'il va tuer et qu'il va entrer comme ça. J'ai hâte, j'ai hâte que le putschiste criminel Azali Assoumani envoie ses chiens là-bas pour qu'ils soient égorgés là-bas. Comme ça, on va dire, Alhamdulillah, vous avez fait ce qu'on souhaite, ça fait des années. Tu es bête, tu es allé bouffer, manger, boire, discuter. Après, tu dis, je fais pas photo puisque vous n'êtes pas des... Comment tu vas discuter avec des gens ? Vous avez participé. Ils ont parlé, tu as répondu. Tu as parlé, ils ont répondu. Tu as mangé, ils ont mangé. Et tu dis que tu prends pas la photo avec. أنا قلت لك والله العظيم ده مجنون، مجنون، stupide. Où sont les moutons qui ont dit, ah, c'est honneur pour nous, c'est honneur pour... C'est la première fois que j'entends que un président, tu n'entres pas ici. Et maintenant, vous allez dire, il doit rentrer puisqu'il est le président de l'Union africaine, qu'il entre là-bas, il va voir. Ça soulage. Ce qu'on dit des années et des années, et là, on voit d'autres qui ont pris le relais. Alhamdulillah wa shukru lillah. سيداتي آنساتي سادتي، ها هو اليوم نتحدث على الأخطاء الفادحة للمنقلب السفاح عثمان غزالي، الذي اشترك في القمة روسيا ودول الأفارقة. قد تناول العشاء أو تعشى مع جميع الرؤساء، فمنهم الرئيس المالي إبراهيم تراوري، والرئيس، لا، الرئيس البوركينا فاسو إبراهيم تراوري، والرئيس الدولة المالي أسيمي غويتا. قد تناول معهم وتحدثوا معهم، لكن عندما يجب أن يصور خاف وقال: "لن أصور مع المنقلبين". أنت منقلب. Il est invité à ce sommet russe-Afrique. Ils ont discuté ensemble. Ils ont mangé ensemble. Mais pour faire la photo, il a dit: "Non, non, je fais pas de photo avec eux puisque ce sont des putschistes." C'est bête. C'est fou. C'est fou. C'est ça ce que je vous dis, que vous êtes dirigés par un mouton voyou très maladroit. Là, aujourd'hui, on l'a notifié que tu n'as pas le droit, espèce de petit putschiste. C'est toi qui vas donner le Mali une leçon que ils ont fait un putsch. C'est toi qui vas dire que le Burkina Faso a fait un putsch. Tu n'as pas le droit. Tu es le président de l'Union africaine. Tu peux dire que tu es président, mais tu n'entreras pas au Mali, tu n'entreras pas au Burkina Faso. Bravo et merci. Merci aux Maliens, merci aux Burkinabés. Applaudissez, applaudissez. Namwambe, au mwambe, applaudissez, applaudissez. Emda ulawa. فالرئيس الدولة المالي والرئيس الدولة بوركينا فاسو منعوا هذا المنقلب، هذا السفاح، هذا المجرم أن يدخلوا على أراضيهم. ليس مرحوبا. Non grata. Tu n'es pas le bienvenu au Mali, tu n'es pas le bienvenu au Burkina Faso. Nous n'avons pas honte. Vous n'avez pas honte. Et maintenant qu'il entre par la force. Et j'ai hâte. Enge hatsorenga wana bwana wana mbuzi, wadungo wo wananyao. Enge hatsowarenga hawamba nguwapve ho Mali, hau nguwapve ho Burkina Faso, wende wapvulwe ze ntsingo iho, walatsiwa iho, akao kana mazamu. Hayina mndru. Na mundjiliye uzadeni lelo, eze ndrongoo nazishiya pvanu bo wa Komori, nazishiya Azali yakamba kana. Ewe ido be, e mndru nazo, ewe imna Azali yauwa wandru wahafa yafunga wandru wa Komori piya. Na mremercier, na mwambe merci Mali. Merci Burkina Faso. Bali yo wana mbuzi no wana mbwa wao. Wadungo da uhibale dziwa ne mituzi. Dje mapvaha, yau mapvaha, pvanu pvaha ilo ndeliko nda linomba mtuzi. Nge yapvehe Mali, yapvehe Burkina Faso. Pvango fikiri ze mbwa izo, ndo wakati zende zado parisa wandru zo wa torturer. O, da hupvi no escadron ya mde. Ndo wakati wenda kandani, wado wadungo wo wananyao. Enge Usufa Idjihadi ne mavuru nkuu ya loda ena yo, wadungana. Wende iho, wende wapvulwe zitswa Mali, au watondolwa iho. Vous n'avez pas honte d'avoir un président de l'Union africaine, un président que vous dites imam, et il est dit, tu n'as pas le droit, et tais-toi. Shut up. Inkatim. Ce n'est pas toi qui vas nous donner une leçon. Toi, tu as tué, tu as volé, tu es allé manger avec ces mêmes présidents. Tu as mangé avec Assimi Goïta, tu as mangé avec Ibrahim Traoré, tu as mangé avec tous ces présidents. Le nouveau, là, le général de... Ah, tu es allé manger avec eux et après, vous avez discuté ensemble. Et enfin, tu dis, tu ne prends pas les photos avec eux. On savait très bien que vous êtes des marionnettes. Écoutez-vous, s'il vous plaît. Il a même supprimé la Cour constitutionnelle, il a même supprimé la Cour d'anticorruption dans son pays. Et on lui reproche les répressions morbides dans son pays. C'est ce monsieur qui, aujourd'hui, se prévaut du titre de président en exercice de l'Union africaine et qui a cette tendance à vouloir donner des leçons à des dirigeants aussi représentatifs que ceux du Mali et du Burkina Faso. Je voudrais rappeler quand même certains principes qui sont bien connus et qui permettent l'évaluation des puissances du monde. En matière d'évaluation d'une puissance, de la puissance d'un État, il faut d'abord considérer sa superficie. Le Mali en compte 1 241 000 kilomètres carrés, avec une population de plus de 22 millions. Le Burkina Faso en compte 274 220 kilomètres carrés, avec une population effectivement de plus de 22 millions d'habitants. Les îles Comores, dans leur ensemble, ne font pas d'accord 1 million d'habitants. Ça fait 921 000 habitants sur une superficie de 1 million 800 et quelques kilomètres carrés. Pas même 1800 et pas même 2000 kilomètres carrés. Ok ? Donc c'est le président de ces îles-là qui vient dire aujourd'hui à des dirigeants représentant ces territoires dont je parle et qui sont véritablement des puissances en termes de superficie et de population. Donc Azali est en train de nous dire qu'en fait, il est plus intelligent, plus brillant, plus connaisseur des règles démocratiques que les 22 millions d'habitants que regorge par exemple le Mali. Et que parce que ces gens-là représentent ces genres de pays, il ne peut pas figurer. Pourquoi donc Azali avait-il accepté une invitation de la Russie sans condition, sans dire par exemple que, ben, écoutez, à ce sommet, si les présidents qui ont perpétré des coups d'État figurent ou doivent participer, moi je ne participe pas. Il y a participé, tout comme Macky Sall, lui aussi, qui a refusé de faire partie de cette photo, alors que la veille, ces gens-là ont dîné ensemble avec Poutine et les présidents du Mali et du Burkina Faso. Vous comprenez ? C'est suffisamment révélateur de son incohérence, en tout cas de cette incohérence et de cette superficialité qui marque la gouvernance de nos États en Afrique et qui montre que, en fait, ces dirigeants-là n'ont pas compris, en fait, leur mission et qui sont dans le bling-bling, dans le m'as-tu-vu, dans le sensationnel, sans Bling bling, m'as-tu vu, tu m'as vu, j'étais dans le sommet, oui, David. Pour leur pays. À quoi cela leur a-t-il servi de refuser une photo de famille alors qu'ils ont participé au même sommet ? Ils ont eu le temps de négocier des accords avec la Russie et tout le monde y a participé. C'est-à-dire que tout était tellement bien. Ils ont mangé ensemble avec ces chefs d'État des mets copieux autour de Poutine et c'est pour une photo de famille qu'ils refusent. Donc c'est pour dire tout simplement que nos dirigeants présentent des faiblesses notables. Et je suis heureux de constater qu'en fait, les dirigeants maliens et burkinabés font preuve d'une certaine synergie d'action. Lorsque le Mali a décidé de notifier à Azali qu'il ne pouvait plus fouler le sol malien le 9 août, le Burkina Faso a suivi en posant le même acte. Voilà des actes de solidarité, d'unité que nous recherchons. قال ألم أقل لكم. Ezinu ntsamwambiyani ya uka mtsikena mdru ngu mpatsoni aibu ndani, ezi aibu ketsudjulwa. Papa Tchenko aparo zamba. Mdada Biswalihi wongole. Aparo zamba ya ukana pvanu ila aibu yahatru ngendo yadjulwa pvondze. Ula likwa bundjiliyo, kudjatiya hata condition, kana ke wongo djo mi ntsina hudja. Ayi, bo konga ndzo upashiye, bo mnaveke. Oyi mnaveke zamba ni zuki wangu Maulidi Assoumani Parabolique, oyi mnaveke mumtsudje. Na Pemba. Sha hwende usekwele purunku ne maele, ne ndrovi, ne mvinyo, mno izo zontsi piya utsuona kawe mdru ulomba indru ilo wanu wanadamu, ba kudjadjo kena mna iyo. Mwende mkantsi mhadisi mshandje fikira onyontsi piya. Halafu idja, e débat yende ifanyiwa. Mli mhadisi, mdjiya mahalani udzima. Halafu ngamwe ntsirengele foto ika wenge yapvo. Kutsora ka we daba. Wallahi namkeradhi nambe kana we daba la fataha. We daba la fataha. Engwendo wakentsi daona mdru utso umwandza. Mhadisi hata yambe udjibu, wala yambe udjibu. Mlekane mihono, mle pvwadzima, msekwe benge pvwadzima. Halafu wakati ila mdjuha ibidi mwende zanyu. Apvo mfanye mna foto, mi tsufanya foto. Wakadja votiwa uwo. Eya votiwa nda obo mtsovu. Eya votiwa nda obo mtsovu. Engo nda hubi wala na zidjomba odunga mba ukana, emdru ya votiwa. Iyo kena undjiya pvanu, wa Misri hamba, ma yakhush dmaghi. Eba nubo mnaveke ke mdru alalikwa pvahanu mdru pose condition, eka wangu kwa yapvo mi ntsina hudja. Direct. Haya. Au, udjuwa uka walalikiwa tawala, hwende. Mwende mkantsi mhadisi dawe nao. Mkantsi msekwele pati huli, munikwe nganu huli, ne mvinyo ne ndini huli dawe nao. Sha ngufanyo hama, mimi ntsurenga foto na mi na wao, ba wao, kwadja foto. Na ndrwani hele mwendza shonga. Shina mwendza shonge. Eba hadi waza kawanda yaka usekwe maele daye nao. Eba hadi waza kawanda yaka ule nkuu nele puru nkuu wa kotwa mireke gulo baru daye nao. Ukantsi la tabu ndzima huli dawe na wandru. Ukantsi la tabu ndzima uhadisi dawe na wandru. Warongowa hudjibu. Urongowa wadjibu. Halafu ngoro ho pvondze wambe kutsurenga foto dawe nao ishele ye tonton Macron yatsidjo nangali yatsibwire wa paro Assoumani Macron. Pvanu itso kabidi do paro Assoumani Macron. Nguriyo ntonto yatsidjo mwonele foto. Ewa, une urenge foto dawe na wala wandumiza, au. Ngotso ona bo mna haramu. Basi yenda baka ridjo fanya djao. Shila mtsovu. Inde bali yetsi. Sasi ridjaka ritsuko mtomola mana na sibabu dawe bo mdru wa ule shangwani. Eshu e Mali bana djau, e population bana djau, Burkina Faso bana djau, e population bana djau. E mna mwendza shonga woyi, yende yaranganye mna ntsi wahahe, ya usaze Cour constitutionnelle, e Cour contre. E pvanu wedo wadja djari ni keleso. Tsimwambiya nuka woyi mbese ya kamtita paro dangu ha dirisha na omna zini, atrendeza shehitswa. Woyi, aparo dangu ha, au woyi, ado hibambu zina zidja pvutso ya djare mwazindru katsudjwa tangedje. Nge aba wasanga mtsuko amba hivi. Wananya piya ngwatsuka ina mi ndjenda, ndjenda, mi ndja pashiya, ntsudja za bari na tsuwenda. Tsamba ntsendo Mali. Tsamba tse, ewe de widja ka ushiliya mtsovu wa mada, we ya ukana we. Pvala tsidjwa ka utsoka urumilwa dese boda bala madzi. Unikwa, udo angamize mapesa basi. Pvala utsoni kwa mapesa uyangamize basi, udo pashiya. Sha we kapvatsi mdru huwazo, wa mtsovu. Kapvatsi mdru djo kawe président. Wodo upande wa, apvo nge pvanu, e mafoto tsa yanu, Mnyezi Mungu djo lipvandro, e mdru yanere ya mfera inu pvanu. Yamba, mla haramu maladroit, amada eka tsi dini yani. Yede mwe kabila ili yanu mino mwando nina mwishiya, maladroit na incohérent, na mwishiya watukufu, ngeri djwa baya. Na mwishiya, maladroit incohérent. Izo tsimwambia nuka we mna haramu wa maboto maruvu. Ayi, namkaribu, namkaribu. Et je vous retrouve pour la suite des programmes du soir. Chez New World, nous sommes maintenant dans l'invité. Nous parlons du Mali et du Burkina Faso. Nous en parlons sur le thème Mali-Burkina Faso, Azali déclaré persona non grata. Et notre invité pour en parler, c'est bien vous, Luc Abaki. Bonjour. Oui, bonjour, Guillaume. Bonjour à tous les fidèles téléspectateurs. Alors, c'est l'une des informations qui ont fait le tour des réseaux sociaux et suscité beaucoup de commentaires ce week-end. Le Mali et le Burkina Faso auraient refusé de recevoir le président de l'Union des Comores, qui est également le président en exercice de l'Union africaine, et qui devait se rendre dans ces pays ces 9 et 11 août. Une situation qui serait provoquée par le refus de Azali, hein, de prendre part à la photo de famille à la clôture du sommet Russie-Afrique. Alors, nous en parlons avec vous. D'abord, est-ce que cette information est vérifiée ? Oui, elle est vérifiée. Moi-même, je l'ai vérifiée auprès des autorités maliennes. Il est clair que les autorités maliennes, en réaction à cette attitude assez incongrue et maladroite du président en exercice de l'Union africaine, ont décidé de notifier donc à ce dernier qu'il n'était plus possible pour eux de l'accueillir le 9 août prochain à Bamako. Parce que son attitude est d'autant plus maladroite, incohérente et inconstante que voilà un président en exercice de l'Union africaine qui vient d'être élu, qui effectue pratiquement son tout premier voyage en Russie, parce que, bon, enfin, avec ce titre de président en exercice de l'Union africaine, et qui pose un acte aussi maladroit que celui de refuser de faire une photo de famille sous prétexte que dans cette photo figureraient les présidents de transition du Mali et du Burkina Faso, parce qu'il les qualifie justement de putschistes. Donc, ils ne sont pas venus par une élection en bonne et due forme. Alors là, ils ne méritent pas de figurer dans une photo où lui, Azali, figurerait. Alors, est-ce que dans le politiquement correct, ce n'est pas bien sa position de ne pas figurer avec des putschistes ? C'est une vraie maladresse, mais je crois qu'il faut revisiter un peu le profil de la personne de Assoumani Azali. C'est un officier supérieur des îles Comores qui a perpétré un coup d'État en 1999 dans son pays pour donc accéder dans le fauteuil présidentiel. Ce putschiste-là, qui est patenté être un dictateur fin, qui a même supprimé la Cour constitutionnelle, il a même supprimé la Cour d'anticorruption dans son pays, et on lui reproche les répressions morbides dans son pays. C'est ce monsieur qui, aujourd'hui, se prévaut du titre de président en exercice de l'Union africaine et qui a cette tendance à vouloir donner des leçons à des dirigeants aussi représentatifs que ceux du Mali et du Burkina Faso. Je voudrais rappeler quand même certains principes qui sont bien connus et qui permettent l'évaluation des puissances du monde. En matière d'évaluation d'une puissance, de la puissance d'un État, il faut d'abord considérer sa superficie. Namnisamihi na bedja zuki nonwa. Eka urinwa ha djembe, nrume, ngenda Mali, ngenda Niger, ngenda Burkina Faso. Ndeza nono. Eka we mrume urinwa ha djembe, ngenda Mali, au wende Niger, djo uone. Namwandzihe, bo watukufu. Namwandzihe ukana merci. Les Comoriens remercient, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Nyi watukufu mlo yapvo namwandzihe ila iko ha couleur. Ya uka merci aux dirigeants maliens et burkinabés d'avoir interdit le putschiste Azali Assoumani. S'il vous plaît. Wandru wandziha wana post mpartage ya ukana. Les Comoriens remercient le Mali et le Burkina Faso d'avoir interdit l'assassin Azali Assoumani sur leur territoire. Bravo aux Maliens. Bravo. Ngofikiri we tonton Macron, mdjomba ho Macron yadungo hamba yenda udje. Amade mndru yarosele djumbu djune zitshili, yadungo hamba, yadungo ubuza, ndanu hudja. Ngopvaho msindanu. Ngopvaho msindanu wa wandru wafu ufungu wandru. Wandzo ndo wanike wandru leçon bo mtsovu. Udo amba ukana hari asimeketana tsidjidopvi, kutsurenga foto dawo na uba wafanya kudeta bo mtsovu, wanu ngofikiri izo urenda ukezadjulwa. Izo zidjulwa hale nayi. Ngasi harumwa mahalani pia, kapvatsi utsudjuwe namna ha. Ngono we bwana ola izo yakahamba pvala. E bwana ola hamba ukana. E we ngotsi ele sedo. Oya changer, oya fanya kudeta randzi we, we inge dictateur, we inge djau djau. Nge pvanu kwandzia djani kaundru leso mwendza shoka. Basi ndeza nono eka urinwa ha djembe. We mndru mme, ngenda Mali. Ngenda Burkina Faso. Ngenda Niger. Ba leze mbwa izo ne mapvahano wedziwa wende iho. Udjo nde waoneke kwadjaredjei ntondo. Maskini ngatso djuha mwa wapva izamba ngu wapveho. Tsidjuwa ukana, o wadjo utrendea, wallahi, zintsi zamba randzo maduni, na mreconnaisse watukufu. Tsimwambia nuka, we ngolo ya retsi Afrika. We yashindwa ne Komori, sha pvasa yakaenda yende yaonehe ukatsa linu. Wamhezeda, Warabu wamba ما طار طيرا إلا كما طار ووقعت. Kapvatsi nuni ya, hata ifo ida ngusho pvontsi. Pvala ngufikiri ukana, président de l'Union africaine. Hayi, e utsodjo bala mbiyo ndo wase kwendro vino mhogo. Ule dawe nao, ha? Ukentsi ukanyo utetezi no ula ba dawe nao. Halafu apvasa ngwambo kutsurenga foto dawe nao. E kutsuona kapvanu, yele ya ila na mwambia kamfungwe mnaramu, weyo atsene ripatsa aibu iho. Kutsudjuwa urongowa, kutsudjuwa pvakutsa, tsaila. Risari yelwa ni madzi ya harumwa e dunia. Uka, we mna ntsi mtiti bana woye. E mna mwendza shonga woye ya puha. Wanu kwadja timiza wandru wara ngudja djado amba kuru nikoleso. Uone Ibrahim Traoré namna yarengwa. Uone Ibrahim Traoré namna yarengwa. Wowo wadja wahurenga, wala watsovuna masheshe ya mdru abanguzi ndo wadja wako uhurengwa, ondo warondo eze djuba. Egedahu, egedahu ya vyo ketsu siha ni mdru adjodja unikwa 200. Apvo no lawa pvanu mdru ambia shofera yani hatsi volovolo ndrenge mba patsi magabala. Apvo no lawa pvanu mdru ambia deshido shambani bambi sa mdru hundra na mafuri ya pvapvo nende na pishiyo. E amvyo nge homo kantsi, bayi wala makokondo wakantsi fada. Are karibwende, ula imamu wadja. Wala nde wandru waulili wano wadzadze hawo, no wana hawo, wana hawo, wanu ngwafirwao, wasa wapulezitsa. Adja, mlinda adja. Wotsona wadjufumu wo. Wotsona wadjutinge apvapvasa. Sha izo kamna uzelewa, kamparwa ni aibu. Kamna uyelewa, parce que iyo ngazo mndru udjo ona haya, ale adjo ona aibu. Sha nyi wandru wako mbiri aibu. E ola fahari. E ola waheda ula hako, ola ndjaparo mona tsudjuwa na ndopvi. Sha izo nizambao, tsazila zende zambwa ne dunia. Utsibale mbiyo ubale, o nkazu no upvamu wo. Wende wale e shahula dawe nao. Ukentsi wadisi dawe nao, harumwa emba foto, wambe kutsuhenda. Basi o wadja waka uhurenga, wala watsovu woko ohamba makazilio, zila nkazu madji. Ila mihuga yashindwa no ulezi. Ndo kudja wahurengwa ndo huremele kotsi. Wadungo tete mwa. Ela nlida, da, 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 da. Wadungo dja wafanye sinema no ulaba. Halafu wala wabala, wabaleze 200 djo wanika, wende wake kwa ndumba indru wahala. Oshindo ni kapvatsi mba hindru kapvatsi dja. Mina furaha pvo nadjuwa naona, apvo kapvo natsumwenesa ni pvanu, kapvo natsumwenesa ni pvanu. Ngenyi mndru wamba ukana shinu sheo shahe Afrika. Riundana na raisi. Adzi, wage apvasa. Amba, na, ndapvo mna pvandzi. Temi ndo aho unu djo woneke karidja huri na kakado ya sa ika pvanu urinu. Yo ndizo wadjo wamba apvo apvasa. Ngentso. Ngentso. Yende mna msafa masera ina zentsi za wandru wende. Amba. Le petit putschiste criminel agité est recadré. Bravo les Maliens, namreme kotsi ma Maliens, bien fait pour lui. Hakika mwana mtukufu Barufu. Harecadrewa. Harecadrewa, mba, bo mna pvandzi, mna mswafa masera, ari pvanu, ari pvanu we mpatufu. Ari pvanu we ndo djirenda ukana, ari pvanu we na akili, na pvanu we kapvatsi daba mada we. Uone président mna motro, masikini nge, mtsovu ya mzaya we yuparwa Fatihu, atsodjo shinda arongowe kadombila made mna motro ola wa 32 za ola. E Fatihu ne motro ola, mndru mdru hazindru. Namnambiye ola Ibrahima Traoré ho Mali na Fatihu. E mndru mdru hazindru. E nge mna daba we yudungu enda we sikatuna enda we uwo wananyasi wo hifa. We yupara Lukumani. Eza tsi Lukumani mwana hatru, mwana wa Barufu, au Lukumani, Nabii Lukumani. Ba wakana akili, akana taratibu, akana hikima. Sha tsi le mna mshenzi, yazale ne le djishenzi. Utafanye ntsi hatru apvasa ngodo pvondze tsena, wende waritafanyizize, de emba image yakani yo tsasira mbwa Komori yo mna ndini bana djau. Waharanganya dja, haranganya dja ngwandzi yariteze ada maguru Nicoleso, ha wandru warengwa. O wandru wadailiyao wandru wala. Wala wandru waikayao. Ngwao radhi ya ukana wahundru wanadamu walio na akili. Izo ndizo, kukula Yusufa idji hadhira kahamba ngelifanyao hama de motro ola. Lisauve ntsi. Sha, na mumre Yusufa idji hadi ba ola hahantsi wa yadje yafe mnayi. Yusufa idji hadi hahantsi wadje yafe mnayi. Sha ngamhimo pvanu, kerivuku pvanu, bo Barufu. Ngamhimo pvanu kerivuku ndjeni wene embapvi za midji. Ashiri wakati djoka uhundra mshenzi yake kahisi, ya ukari mwambiani na mrongoze, nyi manotable na mrongoze Azali nyi wa Mtsudje. Nyi wadzahani na mrongoze Yusufa Idjihadi. Nyinyi wa Madamadji na mrongoze Mahamadi Ramadhwani. Nyinyi wa Moroni na mrongoze Mnakiki. Na mrongoze zembwa zinu ne maburuku yanu zo ngo warirenda ozo. Sha pvadjuka udja djishenzi pvanu djeli do pvira djau sha litsodjo sasanya ya ukana. Ngaone turu. Uridungiya. Basi wakati ridjo iparisa kapvatsi. Wakati ridjo iparisa kapvana ukaindeni. Wandru samihi, narifanye paix nationale, narifanye réconciliation nationale. Amlido mshenzi yadjo pvanu djana be narifanye réconciliation nationale, narifanye djau. Kapvatsi réconciliation, kapvatsi paix. Au djo shinda ngudjo lipva. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا مثل ما اعتدى. Mtsina udja Komori ba mdjo kana, ngapvo wandru wamba ba inga Azali yafungwa djo mtsina. Apvo ngamdjo ndi wakati iyo. Sha pvangu mimi no unde furswa. Yapvo wao kwadja kubali ya uka rifanye paix nationale riunde solution. Wao kwadjo usalimu amri wafanye dedja Firauna, kapvatsi shwa, wambe narifanye dialogue national, narifanye réconciliation nationale. Kapvana uka réconciliation nationale, hau paix nationale. Eka tsi hundrana na furswa pvanu wa Rabbul Kaaba ngamdjo lipva. Ngaridjo ulipva wandru wariuliliya, warifungiya, waridharau. Izo ngamlindo pvwadje mna haramu pvanu. Yadje yambe, "Ana ritsufanya djau, baba, djau, djau." Non, non. Ola, hakawona uka inu peuple ilo na akili. Sha, o wandru wanu, nge bidiyo, wanikwa correction. Awo nge, wadzahani na mbule Yusufa Idjihadi. Ba juzi hano mewa yadje yaritimizi, mwende mumpara, mkaumfanya shuhuli na nyina ye. Wa Mtsudje na mbule ya Azali, ine mnabuzi ya hibi ya Mngu, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na ola udungo hibe marindi, wake yapvo, wado pvwandro dja wariwa, o wasaya, wado dja warilapviza. Ngamshiyao. O wenyi kiki yari wara hafa na mdje mumrende ukabala esha, apvasa halo binguni de hadja. Na nyi mkawao na piya mmabuliya. Kiki de la République, Yusufa Idjihadi djau djau. Na mwareseve. O wenyi yele pobodeza. La belu, fumdi ngammonao, isheleke hundre furswa. Ngammonao, isheleke hundre furswa. Mdasi djamba, sha wadi tse kairi fanye djau. Ashe, na mtawe mwende mwalale, ba warongozi watawa haraya. Ekeri yundra furswa, rahawe dja ledjeza hambapvi, ya wakati yo, eka wamba narisamihilane dja ngaridjo amba, "الآن", sisi warongoza dja Firauna. "الآن وقد عصيت من قبل، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Wo ndo upande uwo. Amwenge yapvo. Bon appétit, nyi wandru msaidiyao, emna fudjari mumpemba, hayende hareglewa, harodiwa. Emna fudjari mumtsudje ya la Pemba harodewa. No wanazidjana, mawatwaniya. Eze problèmes zilo harumwa ze ntsi. Socio, économique, politique, izo zontsi piya. Zitsongeza nga wandru wamba na mrisove na mriauni. Na mriauni. Baka na udjo kana gashi rido fahandza ina mna inu. Na ilo ze wandru walo ni ilo piya wanemesheha. Ra hazi, ra mali, ra dhahabu, ra izo piya. Karina udjo kana gaz, karina udjo kana uranium, karina udjo kana matière première, ina mna inu. Wadjo orenga wenda wanemesheha pvatsu sisi ritsodo fumo barini. Izo de namna peuple ilo na roho yamba, oh. Sheka ngapvo wandru wandzo wazalwa wamezi, wandzo wafu wamezi. Iyo affaire hawo. Almuradi ola mna mshenzi, mdungo hamba, mdungo ila mombaiza. Ele kwa mtsuka ila maba uwe mdungo kwa yamba ya tirohe. Vous allez accueillir quelqu'un qui est interdit d'entrer dans leur pays. Là, vous n'allez rien manger. Vous n'allez rien manger. Docteur mtukufu Zile Swalihi. Docteur pvanu ntsina urantsi huvumbua. Ho ustaarabu wahaho, he akili yahaho. Ha? Eke ngamdumiso wandru wa ukawari auni apvo ifoni huvumbuwe. Pveza ba ola mwendza shonga haisa interdisé-wa hondjiya harumwa eze ntsi za Afrika yamba yende mfaume wahazo. Hende hali ndrondrondro hakura hazimbe mna mbadje mna nyamba. Harudi hanwe madji. Harende hadjele tsului. Sha kezi djakaza kifu hahadisi daye ne maprésident wa wontsi piya. She idje mna foto, hamba ntsurenga foto dami nanyi, ba nyi maputschistes. We yalo daba, hadiwaza uka pvanu hauwa wandru wafu, hadja apvo ha coup d'État kadja paro votiwa. Fele wa Komori wane mwanazi, sha kwadja tso voti mwendza shonga hama ndola. Hadiwaza tsoyi hadja hatsongeza apvasa, e Afrika warika ushango tso. Eba ni mna mdjufumo we mumdaho. Hadja hali hakura, hano hakura, rihadisi dasi na yentsu mbili. Halafu apvaha hamba atire foto, yambe katsutire foto daye na si basi wandru rafanya ndini. Nge pvala kahadisi daye na wandru wafanya coup d'État. Nge pvala hakahula daye na wandru wafanya coup d'État. Zinda zila rakahamba yokana, pvanu, mtrendeza mndru yende yampatseni aibu bo wa Komori. Nge apvasa, bon appétit. Bon appétit. Izo raka u demander, sa zinu sa zidja. Apvo nge, namwambe merci aux autorités maliennes, merci aux autorités burkinabè d'avoir corrigé le putschiste criminel assassin. Et maintenant, il ne reste que les Comoriens de se révolter. Ngebidi wa Komori wadjuhe, wambe, enda bari hurabiha pvatru. Ngudjo zilwa ina ntsi yapvo, katsi ina ntsi yadjo windjiya, wewe ndjo apvahanu, daila ya mwarume Kur'ani, yotso fisidisha, yotso ranganya, yotso tafitina. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. Wotso menya, warengo wendza valeur wawangamiza, warengo watsovu wawaheza na valeur. Wo ndo upande nakandza nambe. Ngamdjo upande undrwadji. Sujet yahangu nda mi na Zuki Abdallah Abdou Hassani, yahusu owandru, ntsi pvanu mimi, Fakhari, ahamba wenge sincère, wekatsi sincère. Ngami pvanu mimi nike sincère harumwa bwana niwanao, Wakomori wanishiliyao, watukufu hama ndanyi mnishiliyao pvanu. Ntsidja wandja ndo mwambiyani ndrabo na pvala ngamsaidiyo, owedzi no washenzi, ne malaba, ne marahitswa. Apvo mimi amwado ndami wa mimi mirandzi. Ntsike mnafiki. Sha mi ntsaka udja pvandje ndo tunda, pvala ola kweli, wala wandrabo. Sha eka ngapvo mndru yathibitisha uka pvani mndru woyi kadjamba kweli. Mimi randzi hale tsamba ntsinao usamihi. Haina mndru udjo amba ngasi harumwa bwana inu, na pvala katsi ndasi, sha ngurilatsizo wakati. Ntsina usamihi usoni mwa Mwenyezi Mungu. Iyo nde mahala walo ndini, sha hunu ntsina ushinduziya mndru. Par contre, eka tsifungiana ndrongoo mi na mndru, tsitowa mali, tsiundrana ne mndru ola, pvala kadja kandami, eka ngamina nafasi ngamdjo muua, eka ngamina moyen, mimi ngamdjo muua. Inch'Allah, Inch'Allah, nous espérons que le reste des pays vont l'interdire d'entrer dans leur territoire. Effectivement. Merci, docteur Zile. Haizo. Ngiyo muhimu kabisa. Et si c'est possible, ça serait un honneur de participer à ce direct, docteur. Haizo watukufu. Eka Zuki Abdallah ngena ithibati yaho wandru wekayao waritrahisi. Na wavumbulwa, ha ukweli riwadjuwe. Parce que ntsina udjo ndjeni paro ndo wambe, abo, ndo udjo ndo wa organiser djau na pvala kana kahwenda ngudjo enda zimenye, yarudi yambiye wala kana pvanu tsi ni kwadja unifanyisha ngamwimenyo. Raha ntsina wakati. Abo ndo wamada wao pulo zitswa. Almuradi mimi Faharuddin. Mi ntsi fier no wandru enamna wawanao. Parce que mndru kana wendji ngwaona mapesa, o wendji ngwaona wandru, no kwadja djanga dje namna nakawona. Eze sirikali mbili. Eze parti, eze CNT na wanu pia. Engeri ka sérieux, engeri ka ma sincère, 100%. Wallahi, ntsu amini ka Azali adjo ka pvala. Sha, effectivement, ngamdjo ka ngapvo wandru watsuka ma sérieux, ngapvo wandru wakana makri, ngapvo izo zontsi pia. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu nguwaono, o wandru waritrahisi. Yapvo mimi apvasa inu. Azali ngudjo enda zahe reka leo reka maudu. Mimi wallahi l'adhwimu, nandze usiku nandise mbwana inu hata leo, ndjaparo kana doute uka Azali we ngudjo enda zahe. Au contraire, ngamwono hama nge tarao. Sha eze ndrongoo za uka Azali yende zahe, mimi ngamziono. Yapvo apvasa inu tsikandza nambe hindri. Namke radhi, ntsina makati tsuka daru mavoti karana kawenda. Reka ngamdjo kawenda, reka kanuna kawenda, reka ngudjo ka ukapvo, reka kana ka ukapvo, tsidjo meyani, ho utukufu wahanyu, rifanye namna pvoko, rende radji inscrive, na rende radjandzihe, harumwa ze liste. Maudu keri mu wahafu, aweka haulwa wahafu, aweka hadangusha mfiyo, na aweka haremani wade mwi, aweka Wakomori wala mwa wa mseku waende zahe. Yapvo ngamdjo meyani, e udjo ka udja apvo, sha ri mndru ngari votiyo, sha tsi nde ze nyashenje. Ha? Neze nangara susu yende azirondo wayazandzi ya uka zinde CRC, inde CRC. Ngamwandzo Wakomori na mdjandzi harumwa recensement, mke harumwa ze fichier électoral. Ba Azali, eka hende handzi yeze nyashenje zahe basi neze nangara susu, yapvo kudjo amba wandru walo wendji kutsa harumwa fichier, kutsa, haina mndru adjo kana weitsi CRC, sha kudjandzihwa, yapvo ngadjo voti hamvu, yadjuwa ndo nusu wazungu. Wanu kwadjandzihwa, wanu kwadjandzihwa. Yapvo ngamwelewa bo Wakomori kwezi. Na mbezara kamwende mwambe kana ngaibidiyo randzihwa pia, na mwende mwaoneseni. Halafu, mi umwambiyani, pvanu itsi nda mi wambiche, bawe nidjo keri nife haraka. Izo Mwenyezi Mungu ndo udjo mwana sho wangu hatrende hafu, na mi tsikamba mi ndo udjo mtrende. Kakana nvu, kana maha mitsatsi rana, sha Mwenyezi Mungu ufanya izo yandzao. Apvo nge katsi mtrende yani, o wandru walo ne seni, apvasa nge bidi Wakomori pia wado warambuwa, wandru watsu kandza wafanye ya djaza tsena. O wandru walo ne leje, walo ne ensemble, mikatadipe, Azali yenda ya irondo wayadja itwa ensemble irumlwao. Ne leda bala mustadrani, nge bidiyo, Wakomori mdo wadjuwa. Wanu ndo wandzo wavote sharia, sha uhuza etwamaya ndzima yaho Wakomori nde mbagashi, ya ukana ngeri kaurumwa ni wanadamu, walo ne zitswa udjume mafuzi yahawo, Basi, ika ulazimu wambe, ngamina gashi tsa linu, linu ngelidjo husaidia maha 50 idjao, sha ngamwandzo unisaidie maha 10 raisa raipva uso inu. Uniwashiye lapitali yapvo, unifanyie loteli yapvo, wewe ngamdjo hupva inu, ngedjo hubaliya mali. Basi wadjo dja wafanye ze ndrongo izo. Apvo nge kwezi watukufu. Na mwende mwadjandzihe, bo Azali ngudjo enda zahe, lelo hau maudu. Eza mimi amdjubi na rukondwa. Wallahi, kana paro kana doute ya uka ngudjo enda zahe haraka. Ngamono ka Azali ngudjo enda zahe, sha etakhiri inu, ntsudjuwa ekheri ilo pvanu ndayipvi. Sha Azali nge bidi yende zahe. Nge apvo ike yende zahe. Ngamwandzo mwende mwarevoti. Ngamdjo buliya owatsovu, walo dawo naye, ratsuona naona, warudi waredjeyi wadjo wavoti, pvoko udo wandzihwa. Waunda wa Azali ya wandziha. Mwanama mtukufu, ngodjo kandza ya participer pvanu apvasa. Iyo ndiyo nakandza nimwambiyeni, na nimrenge randzi, wakati iyo ni Riyadi Simbapvi, ba we imengoni mwa wanadamu waikayao. Hapvehe invitation, irudi iroha. Hayizo watukufu, upande uwo tsika handza nimoneseni, ya ukana mwende mwadjandzihe. Halafu, nyi wandru wikayao, ngamwandzo mwende harumwa ze voti. Pvanu zinu ndizo mwaka uzilinda. Emfanye za lazimu kabla ya ufikiri ndrongo za voti. Hau mtsoka wona kana ngarandzo resoma siwani, ana rende harumwa ze voti. Hayo ifo rende. Iyo ngiyo muhimu hoka mdjuwe ze ndrongo izo. Na mfanye muhimu, bo watukufu. Mdjuwe ukana utsi kena mba hindru ya bidi. Ihufa ya pvasa wiye hata djau. Emfikiri eze conditions eka Azali, mwende harumwa ze voti ngwandzo yarenge, au ngamtsunga nyina le pupa landza mwende mwadondjo midjini no rongowa ne ze mikiro, zambwa ni Salim Ali Amiri uka mikiro donga mananyo marengweni, na mndrentsi bwa, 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 tsinde shere. Na mwambe. Ngamwandzo mwende mwarenge ze mikiro midjini mdo zina djadjele daba ilo. Au pvanu ngamwandzo mfikiri. Emtowe ze mali mwana hata mshindi ya mwambe, ngena rende harumwa ze élections baada ridjo mshinda. Au mko ufanya unafiki. Au ngamwandzo mwende mwarese Azali. Ala kulli hali, zithibitishiha ya ukana ngapvo wandru wahadisi dawo na Azali, sha Azali adjoka haroha randzi hale wakati wahe CNT. Wafanyiha gouvernement mbili, ziritra dans la merde. Eze mouvement zahanyu nyi wandru wa siasa, mritra dans la merde mwando. Ngapvo wandru wadungu wamba ukana, hayi mwadumiza. E ino kari wadumiza, nge izo wenda wafanya hindri. Paka watsodja wadorongowa République. Amwambwa mtsidje Place de la République mathalani. Ngepvo mwatsudja nyinyi ka, emana eze parti zanyu pvo mtsodja Place de la République. Emana mtso hadisi mwa mwatowa Azali hindri. Mkandza mdodja Place de la République, mdje mditsambazize, mdje mdakeze mikiro, yamba furo djaru mnikani morongo, mwambe hindri. Mwambe hindri. Place de la République. Wakori kahamba sisi karifanye manif ri dénoncer zembi zidjiriyo. Pvanyu mwende mwatsahe mapesa, o wandru wahanyu na izo pia mfanye ndrongo kamtsina ndrongo mwazifanya. Apvasa ngamdjo mwende harumwa voti. Kamlatsa wakati. Amana zwe watolwa wende wasome, waredjeyi, wasa watimize misomo. Au wandru watolwa harumwa mission, wende pvontsi. Mdja mmenye manif yahatru, zelera za ze manif zahatru. Ani mndru adja renge wandru wala hawandzi harumwa parti ya, abala wende zao, apvasa kapvatsi urariyo Place de la République, kapvatsi urariyo pvahanu. Almuradi karina uredjeyi ba inge waili. Karidjo baki pvanu mpaka. Sha alhamdulillah. Africain weye zinu yako zamba pvanu, zinu kadja zamba bure. Zinu ndrongo yaziona yazishiya hathibitisha bo wa Komori. Zinu ndrongo yaziona yazishiya yathibitisha bo wa Komori. Apvo nge unu uzade, unu uzade waridjiliya. Pvo leo raona mdjeni adja yakantsi wambwe eza rihundra ne mtsovu yaritrendeya. Eka ngapvo mndru ndanyi yapvo ulona fikira yahandza yaendjeze, ahlan wa sahlan, bale usiku wa furaha, we mtsovu ya mndru. Tsiwono mwendza shonga woyi, apvo wangukaze ndapvo zwa Djuba. Woyende Mbeni, Mbeni wende waulwawa, hende Ikoni, Ikoni warolwa hitswa, haina mahala henda wandru wotso ulwawa. Pvanu ngamfikiro, sha, narilinde ruwoni. Narilinde ruwoni. Sha, walindo woyina ndrongo. Nguna risitisi. Nguna risiti. Almuradi kapvina niwambiyaoni. O wazungu ezilera nirongowao zinu, ngamdjuwa ya ukana waisa ngwarambwao ya ukana ça va pas du tout. Ngwarambwao ya uka ça va pas du tout, yabaki Komori. Oyi Mnyezi Mungu. Kode ya maskini, yo uwanwa ni Mungu baraka. Kode ya maskini, yo uwanwa ni Mungu baraka. Apvo nge, eka ngapvo mndru ndanyi bo watukufu ulona fikira yadjo handza ya onese pvanu, il est le bienvenu. Mais honnêtement, je suis très fier, je suis très content qu'aujourd'hui, ce que nous sommes en train de dénoncer, il y a d'autres pays, d'autres dirigeants qui l'ont mis à sa place. اليوم يوم الفرح والبهجة، لأن كل ما نقول منذ 4 سنوات، الدولة مالي والدولة بوركينا فاسو قرروا ألا يدخل المجرم المنقلب عثمان غزالي. You are not welcome, non grata in Mali, in Burkina Faso. Honte, honte à toi, bo Assoumani. Lala pvanu uruwe. Parce que tu nous fais honte. Tu nous fais honte. Eka ngapvo ulo na fikira yadjwandza yayonese, ahlan wa sahlan. Apvo nge yapvo namwende mwadjandzihe, ba Azali ngudjo rohoha. Epvo wakana roho, wakana akili, waroha nge djuze. Emna fudjari, utsudjuwa izo yamba, utsudjuwa izo yarendao. Wakati udja bo Wakomori, namdunge maele. Namyadunge ntsohole iyo mwirehitswa apvo mwifupvize ndro mle. Namzine madjaliko, namvure le bange, namnwe mvinyo, mrentsi ya Assoumani Azali daye ne mna mwana hahe. Ezilera zinu, engwendo katsuhwenda, efatihu. Eola mna daba ya mzaya dungo undjo midjini yorongowa ulaba. Eola mna, nambeshele Mali na Burkina Faso, namwandzihe yapvo, namwone namna mdjo ufanya bo Wakomori. Ngamummeyoni mwandzihe namna inu. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Eke mdjiye namna inu mwandziha, merci Mali et Burkina Faso. D'avoir interdit, d'avoir interdit le criminel Azali dans votre territoire, dans votre Namtsoyandzihe namna inu mwitsambaze. Namtsoyandzihe namna inu mu bombarder. Mwonese ko Wakomori sont très contents de votre décision. Ce voyou nous a dégoûté la vie. Il faut que vous écriviez ceci, s'il vous plaît. Namwandzihe ukana marhaban. Merci beaucoup. Omwaziya mshenzi we. Baba nu, pvanu ri mdungunu hata, apvasa tsuenda dungulwa iho yamba ngorumu. Amba nga président wa Afrika tsa uhuzilwa wamba utsindji. Eke ngapvo wandzo yambe kaulu yapvo watukufu, ngudjo djuwa undjiya, il sera le bienvenu. Au, enfin, nipare, e mwanama pvanu. Angalie eke ngedjo undjiya. Eka ngapvo ulo na fikira, ngudjo djuwa honesa. Mwanama mtukufu Mohamed El Arif Saad. Ngasina furaha no uzade wahusu eze ndrongoo mkabwabwa yambwazo, zinda zila raka uzamba ya ukana wengo dari pati aibu, effectivement, aibu isa yele, hauka ola mna mdjufumu wo hambwa yatsindjiye pvahanu harumwa ze ntsi za wandru. Hazilo amba utsirare hunu, bo mtsovu. Apvo nge yapvo, ngasina uzade uwo. Uka zinu rika uzamba, apvasa hazilwa, yatsindjiye Mali, yatsindjiye Burkina Faso. Tsi hale pvanu ngaridjo uhundra eka Mungu apvendze. Mnyezi Mungu arere ya malaika ya Burkina Faso na malaika ya Mali, ne zundro wabaki. Inu Mnyezi Mungu harumwa nkodo, eka ngawo wa kweli. Suratil Ahzab hamba, إذ أرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Amba riwapvesheya majeshi na upepvo pvoko kwadjo ziona. Basi musiziona kaudjamba, إذ جاءكم من فوقكم. Kadjaka udjuwa pvanu ngwadjo kaudja waniziye, nike kanende, pvanu mimi tsize ya upashiya, pvanu mimi haina ntsi mi tsodjuwa hwenda, pvanu mi nde président wahe Union Africaine, mi ntsurenga foto dami na wanu. Ha, nge udjo enda waketsi ule ndawe nao, uhadisi ndawe nao, mparticipe débat ndawe nao, ngo msoni djwambe Allô, apvo nge, ezi habari izo, izo nde zalama za uonesa uka woyi mndru yapvira mwamwe bazo. Woyi mndru yapvira mwamwe mwendza shonga. Atso nge pvanu hautsori pvwa sheo basi. Hautsori pvwa sheo basi. Izo nde zi habari bo watukufu. Tsoyi. Eka ngarendo ratimizi, apvo ngaritsingo mkazizani mbapvi titi, mwishiye uka alhamdulillahi wa shukru lillahi zila raka uzamba, sa zinu Mungu aronesa. Eba ngo mumona harumwa le foto linu, eka mtsuona affaire mada inu. Eka mtsuona affaire mada inu. Mabundjiliyo mndru yende yakentsi namna inu yadora. Eka mwona uzinu kamtsuziona. Harumwa mabundjiliyo mndru ngupva costume yende yakentsi adosi uhe namna inu. Ani ye kalala. Ani président. Ele zilera za ulala. Ishele e programme yahahe. E jadwali emploi du temps. Angodjo nwe café, ngodjo fanya passeport, ngodjo some ma journal, ngodjo angalie ze information, urecevoir wandru djoka uwarecevoir. Sha hatsu enda djendo hata. Wakati yadjo kentsi yafikiri ya mango mrongo za muhimu, adjiunde kutsosiuha. Utsu enda djendo hata, wakati yabidi yakentsi yambe ndrongo za mradi, su, ngamumkazizoni, emna video, namdjiconcentre mwishiye ridjwa humlahani kwezi watukufu. Bale ukarana ukawali. Namdo ishiya ndo ze vocabulaire, ha? Namkaribu. Namkaribu uridjwa humlahani. Namdo ze mwishiye ndro. Eze ndrongo za hera iswani. Et je vous retrouve pour la suite des programmes du soir sur New World. Nous sommes maintenant dans l'invité. Nous parlons du Mali et du Burkina Faso. Nous en parlons sur le thème Mali-Burkina Faso, Azali déclaré persona non grata. Et notre invité pour en parler, c'est bien vous, Luc Abaki. Bonjour. Oui, bonjour, Guillaume. Bonjour à tous les fidèles téléspectateurs. Alors, c'est l'une des informations qui ont fait le tour des réseaux sociaux et suscité beaucoup de commentaires ce week-end. Le Mali et le Burkina Faso auraient refusé de recevoir le président de l'Union des Comores, qui est également le président en exercice de l'Union africaine, et qui devait se rendre dans ces pays ces 9 et 11 août. Une situation qui serait provoquée par le refus de Azali, hein, de prendre part à la photo de famille à la clôture du sommet Russie-Afrique. Alors, nous en parlons. Namkaribu nampara wandru Azali wadje pvangu warongoze hunu. Oui, elle est vérifiée. Moi-même, je l'ai vérifié auprès des autorités maliennes. Il est clair que les autorités maliennes, en réaction à cette attitude assez incongrue et maladroite du président en exercice de l'Union africaine, ont décidé de notifier donc à ce dernier qu'il n'était plus possible pour eux de l'accueillir le 9 août prochain à Bamako. Parce que son attitude est d'autant plus maladroite, incohérente et inconstante que voilà un président en exercice de l'Union africaine qui vient d'être élu, qui effectue pratiquement son tout premier voyage en Russie, parce que, bon, enfin, avec ce titre de président en exercice de l'Union africaine, et qui pose un acte aussi maladroit que celui de refuser de faire une photo de famille sous prétexte que dans cette photo figureraient les présidents des transitions du Mali et du Burkina Faso, parce qu'il les qualifie justement de putschistes. Donc, ils ne sont pas venus par une élection en bonne et due forme. Alors là, ils ne méritent pas de figurer dans une photo où lui, Azali, figurerait. Alors, est-ce que dans le politiquement correct, ce n'est pas bien sa position de ne pas figurer avec des putschistes ? C'est une vraie maladresse. Namkaribu nyi wandru Azali. Il faut revisiter un peu le profil de la personne de Assoumani Azali. C'est un officier supérieur des îles Comores qui a perpétré un coup d'État en 1999 dans son pays pour donc accéder dans le fauteuil présidentiel. Ce putschiste-là, qui est patenté être un dictateur fin, qui a même supprimé la Cour constitutionnelle, il a même supprimé la Cour d'anticorruption dans son pays, et on lui reproche les répressions morbides dans son pays. C'est ce monsieur qui, aujourd'hui, se prévaut du titre de président en exercice de l'Union africaine et qui a cette tendance à vouloir donner des leçons à des dirigeants aussi représentatifs que ceux du Mali et du Burkina Faso. Je voudrais rappeler quand même certains principes qui sont bien connus et qui permettent l'évaluation des puissance du monde. En matière d'évaluation d'une puissance, de la puissance d'un État, il faut d'abord considérer sa superficie. Le Mali en compte 1 241 000 kilomètres carrés, avec une population de plus de 22 millions. Le Burkina Faso en compte 274 220 kilomètres carrés, avec une population effectivement de plus de 22 millions d'habitants. Les îles Comores, dans leur ensemble, ne font pas d'accord 1 million d'habitants. Ça fait 921 000 habitants sur une superficie de 1 800 000 et quelques kilomètres carrés. Pas même 1800, pas même 2000 kilomètres carrés. Ok ? Alhamdulillah. Donc, c'est le président de ces îles-là qui vient dire aujourd'hui à des dirigeants représentant ces territoires dont je parle et qui sont véritablement des puissances en termes de superficie et de population. Donc, Assoumani est en train de nous dire qu'en fait, il est plus intelligent, plus brillant, plus connaisseur des règles démocratiques que les 22 millions d'habitants que regorge par exemple le Mali. Et que parce que ces gens-là représentent ces genres de pays, il ne peut pas figurer là. Pourquoi donc Assoumani avait-il accepté une invitation de la Russie sans condition, sans dire par exemple que, ben, écoutez, à ce sommet, si les présidents qui ont perpétré des coups d'État figurent ou doivent participer, moi je ne participe pas. Il y a participé, tout comme Macky Sall, lui aussi, qui a refusé de faire partie de cette photo, alors que la veille, ces gens-là ont dîné ensemble avec Poutine et les présidents du Mali et du Burkina Faso. Vous comprenez ? Oui. C'est suffisamment révélateur de son incohérence, en tout cas de cette incohérence et de cette superficialité qui marque la gouvernance de nos États en Afrique et qui montre que, en fait, ces dirigeants-là n'ont pas compris, en fait, leur mission et qui sont dans le sensationnel sans pouvoir poser des actes qui vont donner des résultats probants pour leur pays. À quoi cela leur a-t-il servi de refuser une photo de famille alors qu'ils ont participé au même sommet ? Ils ont eu le temps de négocier des accords avec la Russie et tout le monde y a participé. C'est-à-dire que tout était tellement bien. Ils ont mangé ensemble avec ces chefs d'État des mets copieux autour de Poutine et c'est pour une photo de famille qu'ils refusent. Donc c'est pour dire tout simplement que nos dirigeants présentent des faiblesses notables. Et je suis heureux de constater qu'en fait, les dirigeants maliens et burkinabés font preuve d'une certaine synergie d'action. Lorsque le Mali a décidé de notifier à Azali qu'il ne pouvait plus fouler le sol malien le 9 août, le Burkina Faso a suivi en posant le même acte. Voilà des actes de solidarité, d'unité que nous recherchons en fait auprès de nos dirigeants, de sorte que lorsque une force extérieure, ou du moins quelqu'un de l'extérieur, veut entamer la souveraineté, la crédibilité, la vie d'un État, qu'il puisse avoir le soutien dont il a besoin pour pouvoir le bouter hors d'état de nuire. Voilà. O wadzadze hatru no wababa hatru, mtsoelewe za hambwa, mkabwabwa halalikiwa ni Putin yende yapvo pvamba hindru ngamdjuwa pvo yandza pashiye burenge juze pvo yamba, wadjo pvamba nganu, udjo ndo adupishwa mkate ni koko shetwani ule. Mzimbe djeze nyamba. Hadjuwa ya ukana Mali, eze ntsi za Afrika piya ngwadjo ukao. Hende yapvo hende apishwe le parti hali sekuwa pvo ndo ndene nkuhu nele puruku neze mbeze, kauli wapvo hali hakura hazimbe mba dje mna ibuba. Wakantsi no utetezi daye nao, apvo hali daye naye président Mali ne Burkina Faso na wao ntsi piya. Wahadisi ndo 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 harumwa débat. Watimizi, halafu kandeza katsandza afanye foto daye nao bahari wala wafanya coup d'État. Bo mtsovu. Ina ndungo mwambia nukana, e wala wandza shonga dungo dungana daye na ngudo. Bo mze ngedjo urisa bo. Ah, e pvanu ridjari dida sina orikura. Rihadisi da sina orikura. Ngo bo ntsandza ndrenge foto damina. Ngiapvo ngandze ke yapvo kudjaoni hada we nao. Iyo nde namna ya mndru mwendza shonga, utarumlwa ni wandru wendza shonga. Hata mbapvao ya utsomwambia, pvaya tsau, baba ngo kauka kamera yao. Sha nende likantsi ngeli si uhao, lisekwesha ula shili hata itronga foto damina nyi pvanyi mfanya coup d'État. O ulemengu wa isa wadjuwa izo rahamba piya. O ulemengu wa isa wadjuwa izo rahamba. Hwende usekwe benge dawe na uli ukura uzimbi dje mna ibuba. Mnwe madji ne mata wadunga, ba we kadja paro lewa, kadja paro, ezila twabia za mndru ya paro lewa. Mbili. Mkantsi mhadisi hata urongowa wadjibu, warongowa hudjibu. Nge yapvo mtimizi, msanga mamlaha nao, kutsandza urengele foto ndawo nao. Shele mdjomba ho, mbaba ho, mdjomba Macron. Basi wamba, ola mna pandzi, mna mswafa masera, mpato fudu ngo udjilali ko malahani. Ndeza nono, leo ngamrengwe le kalima la nono, eka we mdrume warino ha djembe ngenda Mali. Ngenda Burkina Faso. Eka we mdrume warino ha djembe, ndeza nono, sha tsi tendezi na mkasi. Eda. Halafu ila wana zidjomba, wado amba riundana na sheo, riundana na sheo. Na mkweshe wene shike sha hanyu. Amba, hayi. Eba nu wala likuwa kutswambe ke wongu djo yapvo ntsina udja udja bo Putin. Ede leveke, parabolique tsuwe ya, de leveke la mwaga lidjo kwa upasha mvio lende Rusi. Abo mdjoka pvatsu eda dogre mafoto. Unige mna baridi unu, eda balo una, wallahi, place yaho ngiyo lapitali. Sha izo de zalama za mndru tsudjwa izo yarendao. Ha, e ukanda hadisi dawo na urende. E ukanda kentsi ude dawo na urende. E ukahwenda, halafu wapasa djo amba kakutsandza urenge foto dawo nao. Sa uhuzilwa amba utsira reba hanu. Enda iho djo woneke kudja rinwa, eka pvanu urinwa. Wodjo rinwa ha djembe za mwani nono apvasa bo Azali eke wende Mali. Halafu, hari ngwandzo wende waziye kudeta yafanyiwa dahupvini. Ehuna dahupvi. Djibo ritati dji dahupvi. Niger, ngwandzo wende waziye, ba ngwandzo Mohamed Bazoum, yaredjeyi yake prezida. Pvanu rile mwana wege djuze wandzo mdaidi ebo mwendza shonga. Pvanu wandru wo udaza. Eke économie, wandru kwa unomba idu wale ze hazi ngizo, e tourisme, eze lapitali, o ulozi le dima, izo ndizo wanantsi wako ula watulilia. Engwa mdji wa Marekani, o ustaarabu mwona wa Marekani, wa wandru washasha. Sha Marekani, yo handza, haina pva supermarché zikentelele. Eze station zikena mafura. Wakemba connexion, nemba mwenje, nemba madjabo, basi, samfune zadunga. Ngwadjo, wala do mpira, wala deza. Wewe, bo mtsovu kusina barongo warinika. Halafu ngo fute wandru dans la merde, apvasa emnantsi wahatru tsuwo ngutso balancer. Emnara moya landa upvi nasira rehunwa, bari katswandza renge foto dayi ne maprezida hatru. Nge apvasa ngotsikana da, ngenda Libye pvo. Ngotsikana da wo mtsovu. Halafu nyi madungana na ika mtswamba, raisi, rengele foto ba. Wanu pia Afrika pia isangiyo pvadzima. Nge apvasa. Kutsona, wo amba uprezida wa Union Africaine waziro utsindja harumwa ze ntsi za Afrika. Pvanu kamuyelewa unyi wana zidjomba, mwado amba unu uzale banga rondora hundra nendesheo. Mndru atsodjo kantsi, ngwendo wa, katsupvere haya kantsi, sha ngamwandzo mumtowe ende ya balula ba wende Afrika. Yado amba katsurenga foto dayi ne maraisi yatsungula ne ze ntsi zahao. Eka mtsona kapvo waduba pia. Mfarantsa yende zahe, na wo mndru yakana pvu, wamba enza. Sha, Mwenyezi Mungu ngodjo djaaliya, entsohole, nele pwapwayi, nele feleke, lila wa Komori, wadjuwe ya ukana pvanu eke ngamwono pvahindru tsi dayi na usiku, ndjadjo renga congé bari ngamwendo nale maele na madaba na saladi na shiya sha nkuhu ya ola. Enge wa Komori, ngwalomba hindru daima. Kama, tsina liko ordefu, tsina liko dîner, untsashiye costume iyo, undegeze karavati inu pvanu pvanga, leo ngamdjuka ula mba saladi leo, leo ngamdjuka ula shiya sha nkuhu. Enge ngarilaomba hindru, ngarinwao madji. Kapvatsi yatru baba isha ike kadjala likwa dîner nda sur dîner mbrede ya de djomba bari ngotsuka ndale maele na ndedja. Sha inde zintsa, inde zetabu za ho wendza shonga wanu wa mwenesa wonizo. Halafu nyenyi, ngofikiri Mali na Burkina Faso, ngatsuka udja do hureme ya makotsi, ama de zenkazu madji zidiko udjazo hureme yende kotsi eke wende uhidi, unikweze Mali urenge wende za da na le barika la hao, le gamatilo. Halafu wati wakentsi wado ba, ambio ngo homo kantsi. Eketi baba, aina nuko tsikoni kwa 400, aina nuko tsikoni kwa rali 300, ashe, aina nuko tsikoni kwa rali 50. Apvo mimi ngamdjo ambia shofera yatsoni hantsi volovolo, ni ule mbapva djimanga apvo, na mna bwere apvo. Mi ngamdjo ula ana madjimbi baba no. Mi tsantsa le mpandro, nafikiri de namna mtsuka ukaye. Nafikiri de namna mtsuka ukaye. Hata uhaya tu hanyu pia uhise, haufikire namna mndru atsuka pvwa rali djana. Na pvo mza wana wende wasomo. Wandru ngwaona madji, ngwaona mwenje, ngwaona autoroute, ngwaona internet, ngwa commande, wa ina pvahindru yandzao. Yo ndo ulemengu namna uliyo apvasa. Sho ulemengu kotsokana mwende wakentsi, fada mndru linda, ya mvio kedja, dja karibu wenda, na mndru kotsuka pvwa madjana. Na pvala msomesa wana hanyu, wende wasungo ufirwa na bange na msadjadja. Izo nge lazimu yo Mkomori yaelewe. Eka Mkomori katsudjuwa haki yahe, basi ngamdjo urende ha mpunda apvo, ngamdjo upashilwa apvo hata. Ndo pvia twandza dja harumwa ntsi ya wandru. Na baridi na zinu zontsi pia na singa si harumwa ntsi weka yao. Ntsi ndjema ya mimeya na bahari na fizi. Ezindru zilo apvo pia zinu kwa ezintsi zindru adji. Pvanu nganyi apvo ngamtsungo ufa handzaya, mweshi ya Azali ngu pasho na dera mbahisi. Pvanu ngamtsuwa ugondo da hupvi hata mwendo mbahisi. We ngondo ya mtrene ajali ni ngondo ya sinye mikataba ya umhuzeni. Halafu hadja, Kapvatsi hata mndru yapvo udjokana, e Azali he, ngupashiwe ze habari, hadungana nando, e hanikwa hindri, e yapvo ngaridjoka ustafidi hindri. Sha ndo utsodo renge ze mali, yenda ye tafanya, e kafanya loteli ya recevoir, e mabani yahe hadja, sha ndo utsodo nada ile shahula sha izo loteli zaho wadjeni. Nafanye wadjeni wadosha yapvo. Bo wandru wadjo yapvo, wao wandru wadjo wamwangamizeni djaba sharikiwani, baada nyi wandru wendza shonga. Almuradi, kamna uhundra mndru eka tsi nde alingana nanyi. Eka wababa no wadzadze wasomeso wana hawo, kwadjaili waka witsi mwanadamu. E maha yalo pvanu piya, Ali Swalihi mwongozi maha mili wa nusu basi, e ntsi yo hafanye mudiriya, hafanye e Palais du Peuple, hafanye izo piya. Kamdjaelewa, ele djindru linu, ndilo pvanu maha 14. Kamtsina madji, kamtsina msomo, kamtsina unono, kamtsina ndrongo, ngamdjuo mdolizini ana uliremya koti. Apvo nyi watsovu raha naye. Apvo nyi wandru wendza shonga raha naye. Ele randa yi. Reka mdjuwa, reka kamdjadjuwa, she Mfarantsa ngudjuwe ya ukana, e situation ngiyo ndziro. Apvo mpira nguwo nasi. Ne ma opposition wa Komori, eka kwadjafa waola wanukao pvao. E opposition ya Komori, eka kwadjafa waola wanukao, apvo basi. Harumwa mdji dja Ikoni djabali, nde mwana mshe wahangu Maulida Bakari. Yapvuha daho la sheo, yo nde ya mwando. Ya hadja, yalo manga, yasomeso wana hahe waundre mitihani, yafanyo mba hazi pvanu. Sha ike ye nde mdzima wa mwando utrendo ya lida, sibabu Hamada Gazo, nyi wadzadze mwakapvo mwaona Hamada Gazo, yafumwa, esa shenda za masiwi yakaudziwa yakauswaliwa. Halafu kamtsina ndrongo za ufanya, sha ngamwendo mwaone mfananani, bani hanyu, enda hibi ya Mnyezi Mungu. E mna mshenzi yatolwa ende yasome, ende yadungwa ni mabani yahe mvuni, wakayo wamfira hata yadjandjo misiri na duhiba. Ike ngamwendo mwamwambiye, mndru amba Maulida kadja, mndru amba Maulida kadja, mndru amba Maulida kadjau. Maulida kadjau, kadja, kadjau, Maulida ye watwaniya. Karitsi harumwa, kana we asema kadja sema, we kadja, kadja, kadja. Yeka mndru mme arengwa ni mndru mshe, yeka mndru mshe arengwa ni mndru mme, iyo yo hamba nde nature, iyo twabia. زين للناس حب الشهوات. Ayapvo, mndru kotsuka, sha ndawe watolwa, wende wasome, wende wasa wanaume, wende huzabadi djangapva. Ulawe yapvo, uhibiye ze rido, ne ze mbere, ne ze ndrongo za kayo piya, uwele hata undjo msiri uhibe madjamvi no wandru watsiswali. Ike kweli, e mabani yao wamtsudje piya mvua nge nyangwa wa mohazini. Utsopvula wandru djo udo shindana na wandru mabani yao. Unde wandru wendza shonga hama ndawe, wa Ikoni, ike apvo ngadjo wado hambia ndrongo, enge wa Ikoni walo Azali, ngwaona roho wadjo na watsaya Aminu Swefu, na Idarusi, na Kamali Swefu. Sha kwadjadjo djado hambia ukana mdjomba Fari kadjalola, na tsilole mdru wa utso uparo lola. Owa Fari ngapvo nyumba ya nkatsa, ngapvo nyumba ya mitseve na ivudjao, ilo na kopwa na mpwapwa, yede djo do mshana wa hatru. Ebo zaba, kasina nyumba katsa iwehe, iverehe, ishiwe nge vudjao. Omshana wa hatru wo mshana wa nkongwa na hindrini. Yapvo zadjirinda. Kiyapvo izo ndrongo bani hawa djangu zambo pvanu boda bala madzi. Wewe bo amba ngo saidiyo régime, e madji, o mwenje, o msomo, o unono. Ele zo internet, ele dima, o ulozi, eze hazi wandru wamba ngwanikwao zo. Haina mndru ulo mbali ngupashiyo. Haina mndru wandzo yasome ngupashiyo. Haina mndru wandzo abazi ngupashiyo. Wandru wafumo barini. Mndru ngwadungwa kwa mtsuko wafira. Wasanga mtsuko wanika bangi. Halafu wonde ike apvo wandru kwatsunda mndru wadja wadja donikado. Wallahi billah. Usiku mdzadze Maulida Bakari, wepara Malili, wodjirani hangu. Yahafa, wadzadze watukufu, mashujaa, mawatwaniya wa Marseille, wadungana daona. Hamadi Saidi na wandru wadja apvo, ntso undi haya apvo riwaresefe. E mwanamshe hangu, Maulida Bakari, mapesa yatowa, hakautowa, ili risaidiye mwananyasi, e mwana dje wahahe, e mwanashe wahe Larifu, wakati yaka Arabie Saoudite. Na pvo ibidi ribaliye mapesa ndera nike Maulida, bahi Maulida le yatowa, yanika ba tsanganya bo Fahari mbaliye, mwende wanike wananyaho. Walo Paris, rangaliye mba ruwo ridjo shinda risaidiye Larifu. Wo ndo ubinadamu. Basi, mndru nasome, yatsisome, she eka nde imani, eka nde sherumbi, e mwanamshe hangu Maulida Bakari, wallahi billahi ngamumtoso, harumwa e mbwana inu pvanu. Na nishiliye ya ukana, e mndru yahibiya Mnyezi Mungu, ndazaba uwo, uwo Mngu ngumlindo, sha pvanu hambuza dja Firauna, utsidjibu mbwa mbuzi, e mabani yahe walo na roho piya, e kutsona kada ena mndru, ende atowa mndru e marumbo. Wala da bari chargé. E chargé uwo nge bureau, uwo mndru sha tsilo tsono nda wahibe magari ya wandru, ke munyandja bala mdjo uhibe, uyo bali djo uwa mango tibu mndru. Sha ngena haki. Ndasa utuliliye bo mwanamshe hangu mtukufu. Baola ngasino pvahanu ridjo uwaparisa. Mbeni wakana ezi. Weshiyo, Shuwani wakana ezi izo piya. كل يوم هو في شأن. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من، وترزق من تشاء بغير حساب. Relax. Kamakini ba ngaridjo wona ndro. Si hale kamwe wapenzi. Edo bia kauli nda uka usiku wa malelo, Mali ngudjo yadje, yambe habari ndjema za urifurahisha madasi. Nge apvo wasema mtu kwamba wifahari wa heda ula haki. Ha? Wifahari wa heda ula haki. Weyi Mngu baraka. Weyi Mngu baraka. Kade yaonese zinu ngo zinu. Apvo nge yamba, pvanu lini tsududu. Eli djali li lino li hadisi dalina wandru. Harumwa débat halafu fo bware nge foto katsurenga bari wanu wandru wafanya kudeta. Nge wanu udja ukantsi kwa hadisi da wanu wandru wafanya kudeta. E udja ukantsi huli da wanu wandru wafanya kudeta. Sha kutsandza urenge foto. Izo ida zila namwambia ukana wanu kwa mdru mwao ni mdru fumu. Tuleibi. Tuleibi hamba ukana. Mi ntsuamini eke pvala yeye nge mwema. Bo iwo Tuleibi de yazamba. Hamba ola hama, atsodjo djuha usiku, yatsorenga bombi pvala basi, ya isekule wandru basi. Azamba Tuleibi. Tu. Ende hampwanishe o ndziyani iho, o ulemengu pia, wadjo kala pvala basi, kapvatsuko urumwa ni djindru woko, Allahu a'la wa a'lam. Izo ndizo rakandza rimwambieni, apvo nge apvo namtuliliye, ba Mngu baraka tsuwo. Rangu udjo, ngaridjo uona ndro tsi hale. Ngaridjo uona ndro tsi hale bo watukufu. Izo ndizo rakandza rimwambieni pvanu. Namtsodomba ze dua, ni maopoza, kambeze haraka, ni maopoza, kambeze haraka mwaona. O wazungu wanu mwambia ukana, ah, aya alors, Monsieur Macron. Tu tiens le putschiste ou tu le changes tout de suite. Nambeze haraka nyi maopoza, monese za lazimu, mwambie Mfarantsa uka zindru zila rahambia. Tsuwa isa zilo atsende iyo na iyo tsena. Wabakiri wa Komori ngwadjo udjuwa na ngwadjo usaidiwa ni tsi zindru ati. Merci, nampartage, mwambie Mali ya ukana marahaba mendji bo wa Mali. Marahaba bo Burkina Faso, weyarilemeza. Namwambie.